मायं bai jobrok jakma bagui thike khoroksa umor kisani borok thwinaini mung tui dai joi halam patimung pati katang salni sarik jorao kumargatni sunai muri athar muri amchayo koktwmao saimankha o salo thwinai bini nok bwskango bachai tongma jorao no athar muri amchayo mayungni malik mayungno tui bolongni samung khai ongkhori phaima jora achomsa tui dai joi halamno chopro buri phaikha yagulo amchaini lukurok fireman rokno koktwma rohorei bono kumargat sub division sakhamno gotlang thangmani ulo saknaini rok bono thwi kahini saklai rikha o koktwma mani police rok ba aro thangni soglikha o patimungno tui tabuk amchayo belai no ur pati laijak tei kha khamlaijak তিনটায় জয় হালাম একটা লোক নিয়ে এসছে বাড়ির লোক নিয়ে এসছে বলছে যে হাতি মানে হাতি ওনাকে আক্রমণ করেছে তো আমরা এক্সামিন করেছি এক্সামিন করে যে ভাইটালস আছে কোনো কিছু পাইনি আমরা জীবনের কোনো লক্ষণ ওনার মধ্যে আমরা দেখতে পাইনি তো ওনাকে প্রবলেম হিসাবে